Arkanore héndilla militarittú mariyana Mog bagiye kobza gorónor baade héndilla Rohingya ókkole zodi wafes diya fore, zodi hoódde safe zone loi ene dibolla buli héne Doktor Yunusore aros goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla hone hoban militarir torfóttu háwaiya hámla gorí ene héndilla manúic ókkolor moot óiye de inor kessú hóbor loi. Ar din bodin héndilla NUG loi PDF loi mili ene militari cót cót militari moot goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Ar Bormar bútore héndilla insaniyotor dái hás gorí ene héndilla PICC r boithókor mazé hás gorí ene miyolanire uiththé de enalla buli héne Bangladecóre elan goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Ar Australiar president héndilla aró matta búthor mazé zitté de inor kessú hóbor loi enar. Hás gorí ene Bangladecór mazé héndilla Rohingya ókkol noiya báfe refugee ókkol aró matta Bangladecór mazé goilla buli héne héndilla 35 zon foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecór hókumote gireftar goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Asá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dorobe mugu bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac 2025. Mora dorobe en hás gorí enar Arkanor bútore héndilla militarir torfóttun, militarire héndilla Mog bagir torfóttun din bodin hámla ókkol gorónor duara héndilla foroborti Arkanore Mog bagiye hátot loi baade ehónor thaimor mazé héndilla zodi Rohingya ókkolore zodi wafes diya fore, en zodi hoódde óile héndilla safe zone sára no dibolla buli héne Rohingyar torfóttu aros goijjé de héndilla dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Arkanor mazé zodi ehón hálot din bodin manúic ókkolore mara dóra gula ar Rohingya maa boin ókkolore zulum gorédde hé thaim ín loi zodi hás gorí enar Rohingya ókkolore zodi Bangladecór hókumote zodi wafes de, en zodi hoódde óile aró matta de Rohingya ókkolore genocide goríbo. Zodi fura duniyai mili ene hás gorí ene Bangladecór de fúañti tíyai ene zodi safe zone loi ene zodi Rohingya ókkolore der, en zodi hoódde óile Rohingya ókkolore safety ógare tákibo buli héne héndilla Rohingyar torfóttu Bangladecór Doktor Yunusore aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorobe enar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore héndilla militarir torfóttun háwaiya hámla gorónor duara héndilla dhezen dhezen manúic ókkol, pablik ókkol din bodin mara zadde inor babote. Ar hás gorí ene héndilla militarir torfóttun ziyól hánar bútore héndilla musolman ókkolore torika loi ene zulum ókkol gorónor duara héndilla ziyól hánar mazé manúic ókkol mari féledde ar mori zargói de. Ar héndilla ziyól hánar mazé zin musolman asé dórmo forok gorí gorí héndilla dabai ocút no diyane héndilla ziyól hánar bútore manúic ókkol mari féledde. Inor babote hás gorí NUG hókumotor torfóttu fura duniyare aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar héndilla gota hailla yó PDF loi ene NUG loi fúañti hámla gorónor duara tokoriban héndilla cót háñsaccá militari ókkolor moot óiye, aró héndilla cót cót foijjonto militari ókkol gáil óiye, héndilla tarár torfóttun 30 zonor uore foijjonto militari ókkol dóri félaiye buli héndilla PDF or torfóttu de NUG r torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorobe enar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar mazé zibá insaniyotor hókor dái zibá asé íbare, íbaye hás gorí ene héndilla miyolanire héndilla BICC r boithókor mazé uiththé de enalla buli héne hás gorí enar Bormar insaniyotor hókor dái hoódde hás gorí ene Bangladecór Doktor Yunusore ze uggúa fura Bormar bútore héndilla Rohingya koum óite aró oinno oinno koum ókkolore genocide goijjé de héndilla uggúa manúic, íbare ICC ze mazé case soledde héndilla uggúa manúic uggúare héndilla BICC r boithókor mazé uiththé de ennanor babote Bangladecór Doktor Yunusor torfóttun héndilla honó ekkán perecan no zana de ennanolla buli héne Bormar insaniyotor dáiyor torfóttun héndilla Doktor Yunusore aros gorí de muúntu aiyér de héndilla boithókor mazé tará BICC r boithók ó ar oinno boithók bore ó héndilla ASEAN or boithókor mazé yó uiththó no dibolla buli héne héndilla Bormar insaniyotor dáiyor dar NUG r partir torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar ze uggúa miyolan hoódde héndilla militari zimadar tokoriban 22 zon, 23 zon foijjonto manúic, militari zimadar ókkol din bodin héndilla Rohingya koum óite aró oinno oinno koum ókkolore din bodin genocide gorí de inore héndilla miting or mazé uiththó donnan cúndor no óibo buli héne héndilla NUG r torfóttu ar insaniyotor dáiyor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorobe enar sáñte sáñte hás gorí enar Australiar hókumotor torfóttu, Albanese r torfóttu hás gorí yar age búthor mazé yó hoódde de íba zittíle héndilla uggúa manúic aró matta noiya báfe bút goijjíl de hoódde de. Ehónor thaimottú zibá bút goijjé de asé, bút íbar mazé héndilla 86% foijjonto búthor mazé zitté de ennanolla buli héne Albanese r torfóttu héndilla beci kúci, kúci ókkol zahér gorí de héndilla yó dehá zar. Australiar mazé yar age zendilla kanun ókkolore torika torika maik solaiyé de asé, ehónor thaimor mazé muúntu héndilla Australiar kanunore cúndor gorí solaibo buli héne íbar torfóttun kúci héndilla zahér goijjé de héndilla yó dehá zar. Ar Australiar mazé héndilla democracy céppa gorí yar age solai zendilla system loi solai héndilla gorí ene hoódde de kanunore solaibo buli héne íbar torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorobe enar sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecór mazé héndilla 35 zon foijjonto Ruáingga ókkol ki Bormáttu giyé náhi Báihoñsorottún, Kutufalong kemot aiyé náhi Kutufalottu Báihoñsorot zar, héndilla kessú Ruáingga ókkolore bot loiyé na héndilla hás gorí enar Sitangor eriyar mazé uçédde héndilla manúic ókkol héndilla tokoriban 35 zon foijjonto Ruáingga maa boin gura fuain ókkol héndilla tokoriban Bangladecór fulicor torfóttun héndilla gireftar goijjé dé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tarare héndilla tazara goijjé dé tuáñra ki noiya Bormáttu aiccó dé náhi Báihoñsorottún Kutufalongot zodde náhi otóba Kutufalongottu Báihoñsorot zodde, e hotágan fusár gorér héndilla tarár torfóttun noiya aiccé buli hoiyé héndilla tarár torfóttun elzam der. Ar héndilla hon dalalor matát ítara Bormár bútore góledde héndilla dalal ítarare héndilla fusár ókkol gorí ena hás gorí ena héndilla dalal ókkolore dóribolla buli hoiyé Bangladecór hókumotor torfóttun tarare kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé ziín 35 zon foijjonto manúic ókkolore gireftar goijjé dé asé, manúic ín ki Bangladecór mazé eri dé, náhi otóba Bangladecór mazé eri no dé, náhi otóba na Arkanor mazé wafes foóñsai dé, e hotágan aijjó fulicor torfóttun elan no gorédde héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí ena ehónor thaimor mazé ze ekkán Aikkafor de Coppiyo town asé, hás gorí Aikkafor town, otóba Coppiyo town, Copru town, héndilla tinnán foijjonto town baki asé dé, héçe bútore hás gorí ena héndilla e town inor mazé hás gorí Coppiyo townor mazé héndilla ze mural laine zaga ókkol asé, inor mazé hás gorí militarir torfóttun héndilla jet loi zai enar héndilla Mog bagi ókkolore hámla gorér buli hoiyé héndilla hámla goijjé dé thaim ibár mazé héndilla Musolmanor kessú goru soloiti ar Musolmane héndilla kessú manúic ókkol e hák de totor hári tuwai no sole de héndilla kessú manúic ar goru sol fale de héndilla kessú manúic ókkolor gaar mazé héndilla gulir cítka fori ena héndilla tinnúa foijjonto manúic ókkol gáili giyé, héndilla duwá foijjonto Musolmanor goru ókkol mori giyé. Ar hás gorí ena ehónor thaimor mazé héndilla Coppiyo townor mazé din bodi militarir torfóttun háwai hámla ókkol gorónor duara, bodda bodda bum ókkol maronor duara héndilla Musolmanor gór, Musolman ókkol mori zargói, ar Musolman ókkol gáili de inor babote hás gorí ena honó ekkán dabai cútore elaj no madde nolla buli hoiyé. Coppiyo townor mazé ze Musolman asé, tará beci héndilla sinta de, perecani zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé militari Arkanor kulle zaga beggín kontrol gorí rakónor duara, uggúa manúic honómikká neilto no donor duara, manúic ókkolottu háite loite, solte filte muckil ói giyé de nolla buli hoiyé. Dabai cútore elaj no far, héndilla háibolla thaimor uore hána no fadde nolla buli hoiyé. Coppiyo townor de héndilla honó hoban, Aikkafottú sintar sáte, perecanir sáte héndilla Ruáingar torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí enar Arkanor bútore ze maa boin asé, beggúnolla hás gorí Mondu, Busidar, Asidan, ar Aikka, Coppiyo, ar Arkanor bútore zedún distrik asé, beggúnor mazé Allah taala Ruáinga koum ókkolore beggúnore hefazot goríbolla buli beggúne dua goríbolla acá gorír. Ar Bangladecór refugee kempottún héndilla safe zone loi enar Arkanor mazé za fare héndilla wafes zai faribolla buli beggúne dua goríbolla acá gorír. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Beradar báiyain, fadile video bái Facebook share goríba. Adar lage zodi hoódde Arsan News Time mazé subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.